vas dvije radite? A? Bebuša. I bebu da snimam I do. Sophie. I Sophie i Maggie, sve. Gdje ste vas tri? Znači da ostavim. Pa samo da vas snimim pa onda. A? Aj ti Maggie nešto reci. Reci ti meni, how old are you? 3, good job. And what's your name? Sophie, how old are you? How old are you? A? Hoćeš mi reći? Koliko, Sofija, ona mala? Je li ona little baby? Ohoho! Šta bi? Bebu. Bebo, a how old are you? Koliko je Beba stara? Koliko ima Beba godina? 3. 3 Beba ima. He got 20. 3, aha. Sve. Sve. A reci mi, si išla s Tajom u Walmart? Ja. Šta ste kupili sve? Kupiš noša. Dobro. Na neki igračaka. Nisam kupila igračaka. Što? Sve to ne treba. Ne treba, ja. A jesi kupila banane? Ja. Limun? Ja. Limun. Šta još? Kak mijn stick. Moramo ga zalijepiti. Može ga mama zalijepi sad dok Sofija mirna. Ja. En Maggie neemt. Zofkani. Anđele majkin dagani. Anđele, Anđele, Anđele. Anđele, Anđele, Anđele. Anđele, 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 Anđele. Bebo, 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 Bebo. I Beba Anđel. Anđele, Anđele, Anđele. Okay, bye bye. Bye. See you later. Sophie. Bye, Sofkani.